Assalamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahesoro rahatluko, Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro blagodati, salavat em selam amare mangle Habibese, amare mangle pejgamberese, adava i o Muhammed, o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Oven saste bašo šuže komentarija taro prethodno video, kova so spodelingjam le, bitka na Bedar, nadinava ma deka ko jako tumaro kalbi. Nadinava ma deka astargja than ko tumaro kalbi, em dovaja inšallah te zasvrstinel tumen ko takati, ki sila, ko ilmi, ko džandipa, em akava da te prenesinen le ko avera generacije so ka aven. A keda ka avel da nesavo musibeti nesave umeteja, keren dova ko Allahi lafencar: Allah, smiluin tu e muslimanenge sar so smiluingjan tu e umetese, e muslimanenge ki bitka na Bedar. Bičhal tiri pobeda upro adava narodo. E avdive produžinaja e nasihateja, taro Bedar nane te kera lafi, na, iskreno, mislingjum dali tano korisno kava so ka spomninav le avdisutno, međutim, i na mangava, mora te vakerav iskreno, inače, na mangava te izostavinav ni jekh delo taro životo taro Resuli alejhi selam, kaj so uložingja trud, em kaj so doživingja nesavi dukh. Pa agjaar da, inšallah, avdive produžinaja, kerindoj lafi, otkako završingja pe i bitka na Bedar, neli, samo te spomninav deka adava desingja pe 17-to dive taro masek taro Ramadani, taro Ramazani, čisto informativno, sose ko prethodno derse na spomningjum le, znači, i bitka na Bedar desinela pe 17-ti den taro maseko Ramazani. Znači, otkako završingja pe bitka na Bedar, neli, o pejgamberi alejhi selam, lesoro umeti, irinena pe ki Medina šuže habereja, em ogromno karavaneja, sas minimalna zagube. Em adala so preselinge sar šehidija gele ko Allahi subhanehu ve teala. Međutim, istovremeno da adala manuša kola so našle tari Bedar, kola gele ki Meka em keda kerge haberi, na ine lenge sa isto. Barilo o revolt, barili i holi upro Muhammed em lesoro umeti. Hajde te dikha so predstavingja i bitka na Bedar. I bitka na Bedar, o Muhammed alejhi selam pe umeteja dobingja anav sar silna, cvrsta, ogromno grupa, to jest umeti stvorinela pe. A dobro, so predstavingja e Mekalienge, to jest e mušrikonge, baro udarco e adaleja so našalge pumaro anav, znači našalge pumaro anav, ekonomski but prepele, em tari strana politički nula ule. Znači, svako više doznangja deka ola kola ikerena, te vakerav, o sveto than, i Kjaba, deka olende više nane len cvrstina, nane len takati. Znači, jednostavno našalge pumaro ugled, našalge le. Ama adaleja pa stvorinela pe istovremeno e muslimanenge, stvorinela pe, znači, number one neprijateli. Adala tane prvo mušrikija. To jest o Mekalije. Dali samo Mekalije ine dušmani Muhammedese alejhi selam? Na. Apsolutno na. Otkako iringja pe o Muhammed alejhi selam ki Medina, istovremeno adala narodo so ine da, te vakerav, delo taro adava narodo, kova so prifatingja o islami, ama na prifatingja le sebepi i religija, sebepi adava so vlečini le lengoro kalbi, nego ola adava prifatingje le sebepi te oven paše dži ko Muhammed. Dujto strana, te na ovel lenge o Muhammed neprijateli, ni pa ola te oven e Muhammedese alejhi selam neprijateli, te vakerav, licemerno astarge o islami. Em keda alo Muhammed alejhi selam pe vojska sar pobednikja, ola apsolutno, znači, na osetinge pe šukar. Ako čelo taro akava, te vakera, munafiličko islami, kova prifatinge le samo, te vakera, čhibjaja, a na kalbeja, ko čelo taro adava društvo ine o Abdullah bin Ubejd. Znači, ov ine adava lengoro sar emiri, kola prifatinge o islami, međutim, na kalbeja. Samo te oven neke popaše dži ko Muhammed, te na oven dušmanluko maškaro lende, međutim, tajno ine najbare dušmanija upro Resule alejhi selam. Sar trito, neli, spomingjam o mušrikija, ki Meka tane dušmani Muhammedese alejhi selam, o tajna muslimanja kola so prifatinge o islami ki Medina, ola tane isto dušmani Muhammedese, em sar trito grupa dušmani Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem avena o jahudije. Oja, o jahudije. Ola keda dikhele deka o muslimanja širinena pe, ola tane svesno deka ola veke ka našalen pumaro ugled. Sose o Muhammed alejhi selam vodinela jekh politika, taka narečeno, ko pravednost. Nane prevara, nane hovajbe, nane zloupotreba nekasiro nanipa, a tu te iskoristine adava lesoro nenanipa, tu te obogatine tu. Apsolutno na. Em adava džangle le o jahudije, em adalese da ola da stvorinela pe lende panda pobari omraza upro Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, em istovremeno upro lesoro umeti, to jest upro muslimanja. Em sar štarto narodo kova pojavinela pe, to jest ko vreme i taro Muhammed alejhi selam, adala tane o beduinija. Pretpostavinava neko ka pučela akana sose o beduinija. Beduinija tane, te vakerav, sar seljakija. Kola na živinena ki Medina, nego živinena avrijal tari Medina. Znači, ko veša, ko gava, ko pustine. Ama sose ola tane dušmanja akale Muhammedese alejhi selam? Sose ola na mangena akale umete? Sose ola i pendžarde sar banditija. Manuša kola čorena karavanja. Manuša kola kerena zulumi jekhese. Ola pravedno životo na džanena, ola džanena samo ograbiba, pljačkiba, mudariba, maltretiriba. Em ola keda šunge ko savo način o Muhammed alejhi selam širinela akava društvo, em kobor i tano pravednost, deka isi bašo zulumi kazna da, ola apsolutno lenge na odgovoringja akava. Em džangle deka koga togaš ka arakhen pe, ka susretninen pe Resule alejhi selam, em deka adava ka ovel ki lengiri šteta. Em agjaar da bajrola o dušmanluko upro Muhammed alejhi selam. Akala štar vrste narodo so spomningjum len, tane sebepi te avel dži ki jekh dujto bari bitka ko islami, pendžardi sar bitka na Uhud. Ali pred te ava ko Uhud, te kera nešto lafi, isi nekobor pohodja vikinena pe, te vakera nesave delija pred te avel dži ki adaja bitka, so desingja pe. Em avdive, inšallah, ka družina amen nekobore poznata pohodonca, kola tane spomnime ko islami. Keda kerela pe lafi taro pohodi, našti a te na spomninav le deka pendžardo sar pohod taro Benu Sulejma, značajno tano adava so otkako završingja i bitka ko Bedar, deka o Resul alejhi selam iringja pe ki Medina, za but kratko vreme, za but kratko vreme pojavinela pe jekh pleme, te vakera, tari okolina tari Medina, kova već mangle te napadinen i Medina. Znači, mangle te iskoristinen, demek, ola umoringe pe, deka nane više ko takati, mangle odma te uništinen e Muhammede alejhi selam, em te uništinen e muslimane. Pa agjaar da lela pe adava poglavatori taro akava pleme, ine pendžardo Benu Sulejman, taro Gatafan. Jekh delo, kote spremingja pe te napadinel e Muhammede alejhi selam em i Medina. But sigate avela akava haberi ko Resuli alejhi selam. Keda šungja o Resuli alejhi selam, panda na džargja ov te ulel ki okolina tari Medina, spreminela o pejgamberi alejhi selam 200 konjanikija, 200 vojnikija ko grasta, em džana prema ko Benu Sulejma. Samo so alo lese o haberi deka o Resuli alejhi selam gelo, to jest uputingja pe te napadinel, počingja te našen. Odobor ka počingja te našen so sa so ine vakeri sa mukle, dikhle samo te spasinen pumaro šero. Ola so našle šukar kerge, ama panda pošukar kerge so sa adava so lele le peja, hajbase, pibase mukle len, em plus ine zabeležime ki istorija tani ka 500 deve, znači 500 kamile, ogromno broj, mukle ine athe. A o manuša našle. So kerela o Resuli alejhi selam, sar so ine lese naredime, jekh petina vakeri mukla la peste, o resto delingja vakeri kompletno celone vojskake. O Mekalije šunge deka pobedingje o Muhammed alejhi selam panda jekh esavko jekh pohod, ili izbegingja te vakerav esavko jekh ubistvo. Em na ine rahate o Mekalije. O Mekalije panda više barili lengiri holi. Akava tano interesno. Otkako šungje o Mekalije deka o Resuli alejhi selam pobedingja, ili to jest te vakera dobingja akava pohod, dogovorinena pe o Mekalije te vikinen duje junakon ko adava vreme kola so ačhile ki Meka. Lengoro nav jekhesero tano Umer bin Vehab, em o dujto tano Safan bin Umeja. Amen ka vakera le sar Umej, taj o Safan. Akala manuša i pendžarde ko adava vreme sar šejtanija taro Kurejšija, znači kurejško šejtani. Sose? Sose ola ko vreme taro Muhammed alejhi selam but kerge lese zulumi. Maltretiriba, akošiba, podevačija, ola ine adala. Ama slučajno taro Umer, lesoro čhavo ine zarobeniko akana ko Muhammed alejhi selam ki Medina. Akava tano interesno akana. Bešela jekh dive o Umer taj o Safan zajedno. Em o Safan vakerela lese, nane više nisavo hajri vakeri. Kada našalgjam vakeri taro Muhammed, amaro životo više nane le hajri. Demek našalgje anav, našalgje imanje, ekonomski, politički, ko sa o sfere više našalgje. Ušela o Umer te vakerel e Safranese. Vakeri, vallahi, pazi na kas vakeri, vallahi. Te na ovel ma ine dugo, ine nekase dužno, borčlija ine. Te na ovav vakeri ine borčlija ko filan filani manuš. Em te na ovel ma ine vakeri maksumija. Ili pa te ovel neko so ka arakhel mi familija. Vakeri, vallahi, ka džav lično, em ka mudarav e Muhammede. I keda šungja o Safran akava, lese nekako svidingja pe akava. Pošto akava ine jekh nevo napad upro Muhammed alejhi selam, ali ubistvo e. Znači, te mudare glavnone i posle umeti ka rasprskini pe. Ušela o Safan, dela le jekh predlog. Vakeri: Umer, so odnesinela pe bašo tiro dugo, muk le vakeri mange. Me ka razdužinav vakeri to borči. Tu nane te ove vakeri lese vakeri dužno više. Dobro. So odnesinela pe vakeri te čhavenge, te familijake. Hava tuke so ovel, sar so ka arakhav mire čhaven, ka arakhav tire da čhaven. Ništo lenge vakeri nane te falinel. Oslobodinava tut taro sa vakeri, dža vakeri mudar Muhammede. Ej, Umerese akava svidingja pe, sose lesoro čhavo tano ko Muhammed zarobeniko tano. Svidingja pe lese akava predlog. Em prifatinela. Pazin akana. Lela pe Umer, em džala ki Medina. Phandela vakerela pi kamila ko jekh taro ograde. Em khuvela ko mesdžidi. Ama pre te khuvel ko mesdžidi dikhela le Omeri, radijallahu anh, a ov bešela o Omeri pe amalencar, em kerena lafi tari bitka, taro Bedr, sar ine, so ine, sar pobedinge. Keda dikhlja le, Omeri vakerela pe amalenge: Dikhen vakeri, alo vakeri o džukel. Olende ine jekh tabijati, e neprijatele te vakeren džuklea ili o džukel. Ja o Meris akana vakerela pe amalenge, eke, alo vakeri o džukel. Alo vakeri ki Medina sabjaja. Isi le vakeri lošno namera. Džala lese o Omeri, steginela le, kaj pojedingjan, kerela avljum te dikha vakeri Muhammede. Lelja vakeri o Omeri lesiri sabja te zakačinela lese upri men, sar lanco kergja agjaar te. Sebepi te ovel lese uvek anglo jakha te ovel. Em naredingja zaradi sigurnost, naredingja o Omeri e ensarijenge, khuven vakeri, bešen vakeri paše vakeri dži ko Muhammed. Izvestinena e Resule alejhi selam deka alo Umer, ama o Resul alejhi selam vakergja, muken len vakeri, neka khuvel andre. I akana sabene tane ki pripremnost, znači, avela lošne nameraja. Dušmani dušmanengoro tano, ov mučinela ine Muhammed alejhi selam. Prvo so alo dži ko Muhammed alejhi selam, o Omer radijallahu anhu ka vakerel lese: Umer, nali pozdravinea le vakeri. I ov ka vakerel lese sar sabahu hajr ili dobro utro. A o Resuli alejhi selam ka vakerel: Amenge vakeri naredime vakeri amenge te da amenge vakeri selami. But pošužo vakeri taro tiro dobro utro. Em akava selami tano vakeri amenge, em akava tano plus vakeri selami e dženetlijengoro vakeri. Znači, ko dženeti selami dela pe. Ka vakerel lese: Umer, sose aljan? Aljum vakeri te kerav tumencar lafi te oven šukar vakeri mire čhavea. Miro i čhavo vakeri tumende zarobeniko. Ka vakerel lese o Resuli alejhi selam: Aljan vakeri sabjaja? Vakeri sabja em kadinea amen da vakeri. Isto na angja amenge nisavo hajri. Mislim, ki bitka ko Bedar ine len sabja, međutim, na angja lenge nisavo hajri. Hajde vakeri Umer. Iskreno vakeri, sose aljan? Aljum vakeri, sar so phengjum tuke. Aljum vakeri te dikhav me čhave. Pazina. O Resuli alejhi selam ka vakerel: Na vakeri Umer. Tu hovavea ma vakeri. Tu vakeri bešljan vakeri e sefranea. Em dogovoringen tumen vakeri. Ov lelja to dugo vakeri. Pazinen, razdužingja to borči. Lelja ko amaneti te arakhel te familija, te čhaven, to imajne vakeri. A za uzvrat aljan te mudare ma. Keda šungja o Umer bašo akava vakerela: Muhammed, kotar tu akava džanea vakeri? Akava ine lafi maškar mane te o safran vakeri, niko vakeri na džangla. Akava maškar amende vakeri samo ačhilo vakeri. Kotar tu džanea taro akava? Ka vakeri lese: Pre te ave vakeri ki Medina, izvestingja ma vakeri o Allahi. Ka vakerel Umer akana: E čačutnese vakeri verujnava akana, deka tu injan vakeri Allahesero poslaniko, em vakerela: Ešhedu en la ilahe illallah, ešhedu enne Muhammeden Resulullah. Čačutnese verujnava, potvrdinava deka o Allahi tano jekh. Verujnava em potvrdinava deka tu, Muhammed, injan Allahesero pejgamberi. Sose nikoj na džanela akava razgovor osven me te o safran. Akava ine vakeri ko amende, maškar amende. Em akava ine način kote ov prifatinela, o najbaro dušmani prifatinela o islami. Em za vozvrat ka vakerel o Resuli alejhi selam pere sahabenge: Len vakeri, em sikaven le vakeri o propise taro akava dini, em oslobodinen vakeri lesere čhave. Za adava vreme, dodeka o Umer tano već ko pejgamberi alejhi selam, o safran tele tano ki Meka, em ov širinela haberi vakerindoj: Ka dikhen tumen so ka desinel pe, ka radunkerav tumen šuže habere. Ama avela lese haberi deka o Umer na mudargja e Muhammede, nego deka ov prifatingja o islami. O safran ka vakerel: Vallahi, nikad dži ko miro životo nane vakeri ole te kerav lafi. Em nikad nane ki arka te ovav les. Em zabeležinela pe deka ko podocno vreme o Umer irinela pe ki Meka, ama irinela pe sar davetčija. Irinela pe sar manuš kova vakerela o dini. Em ov i tano sebepi so but manuša ka prifatinen akava dini. Vakeri o Allah subhanehu ve teala e Resulese alejhi selam: Pobaro dušmani e vernikonge nane tumen taro jahudije em taro mušrikije. Pazinen. Pobaro dušmani, pobaro neprijateli nane vernikon, pa i avdive da, e muslimanen, nane tumen pobaro neprijateli taro jahudije em taro mušrikija, manuša kola tane idolopoklonikija, manuša kola verujnena ko kham, ko kipija, ko statue. Kobor god te mangen te oven e jahudijenca šukar, uvek ka prevarinen tumen. Sose uvek tano lengoro interes ko broj jekh, a na tumaro interes. Sar avdive, na mangava te mešinav ko dersi, međutim, sa akava avdive so desinela pe, o Saudicija kova kerena nesavo pakti, savez e jahudijencar, apsolutno, apsolutno tano katastrofalno. Kad o Allah subhanehu ve teala vakerela, važingja ko adava vreme, važinela ko avdisutno vreme, em ka važinel ko vreme kova so avela. Nane pobaro dušmani, neprijateli vernikonge, taro jahudija, taro Evreja, em taro mušrikija. Sose vakergjum akava? Keda o muslimanja širinge pe akana. Adala jahudije kola so ine ko vreme taro Muhammed alejhi selam ki Medina, ola ine len slobodno. Neli, amen spomningjam ko prethodno dersi deka keda alo Resuli alejhi selam ki Medina, kergja Medinsko povelba. Znači, adava tano sar statuti, ustav tano adava. Deka slobodno šaj te živinen amende, ali pod uslov, znači, te oven pravedna, te oven iskrena i tako dalje. Međutim, akava dogovor dali važingja, ola tajno mrzinge Muhammed alejhi selam, pošto ola dikhle deka o Muhammed alejhi selam tano but pravedno. I ola dikhena deka o muslimanja taro dive ko dive, taro kurko, taro masek, ola širinena i teritorija širinena. Bajrol o broj olengoro, i ola džanena deka ola taro ola glavna soj tane, deka ka oven manjina. Ka avel vreme ka čhinavi pe lengoro zlato, ka čhinavi pe lengiri kamata, ka čhinavi pe lengiri trgovija. Ola džanena ine adava, svesna tane adava. Em sebepi sose ola bavinena ine pe, te vakerav, trgovija ine imućna, parencar, isibaja, tajno ki Medina veke ine 700, 700 oja, 700 manuša kola ine spremna voružime te ušten uprotiv o Muhammed alejhi selam. Znači, ola ine spremno. Em akana desinela pe pohod, nane pohod adava, nego jekh, nane ni bitka, našti vakerel pe ni bitka, međutim jekh raspravija, bari kavga, pendžardi ko islam palo anav Benu Kajnuka. Benu Kajnuka tumenge ploštadi ki Medina. Oja, sar centar. Em athar lela pe akaja bitka, te vakerav, nesporazum ili borba ili mariba, košiba, sar mangena te vakeren le, Benu Kajnuka. Sebepi jekhe bukjake. Keda o Resul alejhi selam alo tari borba, tari bitka na Bedar. Avela o Resul alejhi selam ko akava ploštad, ko Benu Kajnuka. I ušela, kidela e jahudijen, em vakerela lenge: Prifatinen o dini, prifatinen e Allahe, prifatinen man, em ka oven muslimani, em ka oven pod amari zaštita. Ma te desini pe tumenge adava so desingja pe, vakeri, mušrikonge. A ola ka vakeren e Muhammedese alejhi selam: A tu so zanesinea tu odoborka? Zar tu mislinea deka amen injam o Kurejšija? O Kurejšija tane nepismeno narodo, neuka tane. Amen injam, vakeri, pismena, vakeri. Em ako alo da, vakeri, razdor maškar amende, pa ka dikha, vakeri, koj ka pobedinel. Mariba na alo, međutim, počminge o jahudije javno te ponižinen e muslimanen, te negirinen e muslimanen, ki ulica, isto sar avdive, te čhungaren, te podivinen, te čhiven hovajbe upro lende. Znači, sa so kergje jekh vreme o Kurejši e Muhammedese, akana o jahudije slobodna kerena e muslimanenge. So sine spremna, 700 vojnike ine lenge spremna. Sa oružencar. E počmingje javno te ponižinen, te čhungaren, te maltretiren e muslimanen. Zabeležinela pe jekh interesno slučka. Ali jekh muslimanka, phen, Arapka. Ali ki Medina. Ali vakne sebepeja te biknel. Ine la nesavi roba. Uštingja akaja džuvli te biknel sa i roba, em adale parencar vakeri, ka dža, vakeri, ko zlatari, te kina mange nešto zlato. Znači, ko adava vreme phiravena ine zlato. Keda hulingja ko zlatari, o zlatari tano jahudija. Keda hulingja andre ko zlatari, ine poviše murša ine, poviše jahudije. Em kerindoj oj lafi akana jekh taro ola jahudije, to jest o zlatari, te vakerel lake: Ikhal i šamija te dikha tu. Pošto veke ine pripišime o hidžabi. Ka vakerel: Na, vakeri, na sminava, vakeri, sar šaj, vakeri, me te ikhalav i šamija, vakeri, anglo tumende. I vakeri sar oj odbinela olen, uštena, vakeri, jekh olendar, to jest o zlatari, uštela, vakeri, šamija te phandela, vakeri, pala ko nešto, te phandela. Pa keda oj, vakeri, uštingja taro pazarluko, vakeri, i marama, i šamija upro lakoro šero, vakeri, lizgandilo taro lakoro šero. Em počmingje te asan, te maltretirinel la, vakeri. Dikhlja jekh muslimani. Hulingja, vakeri, lende ki dukjana, vakeri, počmingja, vakeri, te marel, em, vakeri, mudargja zlatare. Ama akala lesere amala da so ine, vakeri, uštingje, vakeri, ola da margje le, ola da mudargje, vakeri, muslimani. Em akana normalno, o muslimanja vikingje pumare familija, o jahudije vikingje pumare familija, em, vakeri, stvoringja pe bari kavga, baro mariba, bari vika, pišta, vakeri, stvoringja pe maškaro jahudije te o muslimani. Ama dali alo dži ki bitka? Bitka na, međutim, baro konflikti alo. Em akava tano pendžardo ko islami sar Benu Kajnuka. Keda injam već akari, mora te spomninav jekh interesno buti, deka istovremeno, dodeka raspravinena pe muslimanija taj o jahudije, o Ebu Sufjani, neli, o Ebu Sufjani, o predvodniko taro baro karavani, mangela te iskoristinel jekh šansa dodeka tane o muslimanja ki rasprava jahudijenca, te parnakerel po muj, te vazdel po rejting, po anav, mangela te napadinel e muslimanen. Te napadinel e muslimanen. E adalea so kiringja, vakeri, negde 200, vakeri, 200, vakeri, grasten kiringja, vakeri, em pojdingja, vakeri, te džal, vakeri, ki Medina. Te napadinel i Medina. So 200 lugje te napadinel. Međutim, o Resul alejhi selam but sigate halilo bašo akava. A ov o Ebu Sufjani radosno širingja: Me ka džav, ka napadinav i Medina, ka irinav tumaro bogatstvo so našalgjum le. Međutim, ola dodeka panda samo so ni na resle da ko ekvaš o drumo, o Resul alejhi selam već halilo bašo sa akava. Em akava tano pendžardo sar pohod palo anav Suvejk. Em keda halilo o Resul alejhi selam, ušela o Resul alejhi selam panda ki rat, odma uputingja pe prema o Ebu Sufjani. Em agjaar da, vakeri, a o Ebu Sufjani garavgja pe ko jekh jahudisko kher, priberingje le. O Resul alejhi selam samo so pojdingja prema leste, keda šungja o Ebu Sufjani, mukhlja sa, em o pohodi, em o hajbe, o pibe, o karavani so ine le peja, sa mukhlja, samo te spasinel po šero. Em sa so ine adava so mukhlja, znači, ine grasta, ine kamile, but mukhlja, sa so mukhlja, znači, sa ačhilo ko koris e muslimanenge. Em akava istovremeno ine but baro koris e muslimanenge, međutim, tari aver strana but baro poraz e Mekalienge, e mušrikonge da. Panda više barili holi olengeri nego so ine. Pa adalese da akava da pohod vikinela pe pohod ko Suvejk, sose but roba but oprema o Resuli alejhi selam, znači, dobingja ili pa zaplemeningja. Mora jekh te džana. O Mekalije živinena samo tari trgovija. Zabeležinela pe ki istorija deka ko letno vreme kerena ine buti trgovija isključivo samo so Šam, so Sirija. Dodeka ki zimsko periodi lengiri trgovija ine vakeri so Abesinija. Lengoro ekonomsko situacija prepeli, nanipa počminela te pojavinel pe. Adava so isi len mora te uložinen le negde za te šaj te funkcionirinen, to jest te opstaninen. Ama sar ka džan ko Šam, keda mora te nakhen tari Medina, a ki Medina o Muhammed alejhi selam. Uštela jekh taro Kurejšija, lesoro anav tano El Esved bin Abdul Mutalib, dela predlog. Vakerela, isi jekh aver drumo te džal pe dži ko Šam, bizo te nakhel pe tari Medina, em bizo te se sretninel amen o Muhammed alejhi selam. E adalea so vakeri ka dža vakeri zapadno tari Medina, to jest taro Nedžda ka nakha, em vakeri ka resa vakeri ko Šam, bizo te džanen vakeri o muslimanja, sose o muslimanja na džanena vakeri drum. Em akava svidingja pe lenge akava predlog, e Mekalenge, pošto nane len so. Em o zadnja dinari, o zadnjo barvalipa so ine len uložinena ko akava karavani, ko čelo te ovel o Safran, em te ovel vakeri o Furat bin Hajjana, te oven vakeri oleja sar zaštitniko taro akava karavani, te igaren o karavani ko Šam, preko Nedžda, znači zapadno tari Medina, bizo te khuvel ki Medina. Akava haberi slučajno avela dži ko Muhammed alejhi selam. To jest, o karavani već spremingja pe, natovarime tano, em te džal pe ko Šam. Međutim, akava haberi slučajno, jekh kadar taro Allahi, avela slučajno ko kan e Muhammedese alejhi selam. Sar alo? Ki Medina ine duj amala ine. Duj amala ine. Kova jekhesoro anav tano Sulejt, kova tegani ine vakeri muslimani, a e dujtonesoro tano vakeri Nuajman. Kova na ine panda vakeri muslimani, ama amala tane vakeri. Em ola vakeri bešendoj ki Medina vakeri, pijena pese alkohol, ko adava vreme na alo pana zabrana za baši mol alkohol, em ko matiba ušela kana akava vakera o mušriko te vakerel pe amalese muslimanese. Te džane vakeri so spreminela pe vakeri baro karavani. Muslimani savo karavani. O Safran vakeri lelja baro karavani, em sa vakeri o barvalipa e Mekalengoro vakeri, ama vakeri na khuvela vakeri tumendar. Na. Ola vakeri ka khuven vakeri taro Nedžad vakeri, znači zapadno vakeri tumendar, te džan te biknen vakeri roba. I ka šungja vakeri o muslimani akava, sigate gelo ko Resuli alejhi selam, em obavestingja le. Ušela o Resuli alejhi selam, spreminela 300 vojnikija, 300 grasta. Em so ovela? Oja vakeri, zaustavinena celo karavani vakeri, na čekinena le, zaustavinena le, o manuša našena, a kompletno zarada, sa so ine Mekalijen uložime ko adava karavani, pretpostavinela pe deka ine 100.000 srebrenike uložime roba. Em akava alo dobrodošlica e Muhammedese alejhi selam, dobrodošlica e umetese. Tari aver strana so ine akava? Ogromno ekonomsko, političko udarco e Mekalienge. O Mekalije veke našalgja sa. Nane len više opskrba, imajne, barvalipa. Zabeležinela pe ki istorija taro islami deka o Mekalije ine len samo duj opcije. Prva opcija, te prifatina o islami, e Muhammede, e Allahe, te ova delo taro akava narodo, em amare problemi vakeri rešinena. Ili vakeri, te ušta, em krvno osveta te roda vakeri bašo amare mule ko Bedar, em bašo sa akala karavanja so našalgjam len vakeri, em javno vakeri te objavina lese vojna. Akava i sebepi. Akava i sebepi te avel dži ki dujto bari vojna ko islami, pendžardi sar bitka na Uhud. Ali so desingja pe ko bitka na Uhud? Inšallah ka kerel pe lafi ko aver dersi. Molinav Allahe subhanehu ve teala lesere najšuže anavencar te del tumen sa adava soj tumenge hajr, a te cidel tumendar sa adava soj tumenge šerri. Sa kalbestar, sa vilestar. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.